Numbers bung 6. Nazareth hihna ding dante. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante kiangah gen inla, a kiang uah pasal hiam numei hiam in leng bang hiam thuchiam tuam Toupa adia a kipiakna Nazareth thuchiam a chiam laiin uain leh zu a ngawl ding ahi. Uain thuk, zu thuk leh grep tui a dawn ding ahi kei a, grep min dup hiam, min vuai hiam leng a ne ding ahi sam kei hi. A kihihtuam sung teng grep apan a tang leng a hawng leng a ne ding ahi kei. Kihihtuamna thu a chiam sung teng a lu leng a met louh hial ding ahi. Toupa adia a kihihtuam sung ni a kim mateng hihtuam ahi dia, a sam a hawi ding hi. Toupa adia a kihihtuam sung teng misi luang a naih ding ahi kei. A pa, a nu, a unaupa, a unaunu hiam sih thu ah leng a kihihnin ding ahi kei hi. Pathian adia kihihtuamna in amah a ngak ziakin a kihihtuam sung teng Toupa a tuam ahi. A kiangah mi hong siguih in a kihihtuamna lutang hon hihnin kha ta leh, a kisiansak ni a ni sagih niin a lu a met ding ahi. A ni giat niin kihoupihna biakbuk kongkhak ah siampu kiangah vakhu kop khat hiam, vapalnou kop khat hiam a hon tawi ding ahi. Siampu in khat khelh thoihna dingin a lan dia, khat pen halmang thillat dingin misi ziaka a hih khelhna a kilemna a bawlsak ding. Huai ni mahin a lu a hihsiangthou dia ding ahi. A kihihtuamna nite Toupa kianga piain khelh thoihna dingin belamnou pa kum khata upa a hon tawi ding hi. Himahleh a kihihtuamna hihnit ahih tak ziakin a mangta ding uhi. Hiai Nazareth mi dan ahi. A kihihtuamna ni a bukim chiangin kihoupihna biakbuk kongkhak a pi ahi ding. Toupa adia thillat dingin belampa kum khata upa gensiatbei, halmang thillat dingin khat, khelh thoihna dingin belamnou nu khat, kum khata upa gensiatbei khat, lemna thillat dingin belampa gensiatbei khat, silngou sohlouh tanghou loh khat, tangbuang nel mahmah thau a mek tanghou leh tangbuang nel mahmah thau a mek tanghou beu, thau a zut tanghou pek, silngou sohlouh leh nek thillat ding uleh dawn thillat te toh a lan ding ahi. Siampu in huaite Toupa ma ah a lan dia, a khelh thoihna leh a halmang thillat a lan ding ahi. Belampa pen palbawm a tanghou silngou sohlouh toh lemna kithoih thillat Toupa kiangah a lan dia, siampu in tangbuang thillat leh dawn thillat mah leng a lan tel ding ahi. Nazareth mi in kihoupihna biakbuk kongkhak ah a kihihtuamna lu a met dia, a kihihtuamna sam a la dia, lemna kithoihna thillat nuai a mei ah a halmang ding hi. Siampu in belampa liang huan min leh bawm a silngou sohlouh tanghou khat leh silngou sohlouh tanghou pek khat a la dia, Nazareth mi in a kihihtuamna lu a met khit in a tawisang ding hi. Siampu in vei thillat dingin Toupa ma ah a vei ding ahi. Hiai siampu a tuam ahi ding, awm vei leh liang vei toh. Huai khit in Nazareth in mi uain a dawn thei ta ding hi. Hiai ahi Nazareth mi thuchiam dan leh Toupa ma a thillat dan, ama ut thu a lat sim louin a kihihtuamna thuchiam dungzui zelin a hih ding ahi, a chi hi. Siampu vualzawlna. Toupan Mosi a houpih a, Aron leh a tapate kiangah, hichibangin Israel suante na vualzawl ding ahi, a kiang uah, Toupan nou hon vualzawlin hon veng hen. Toupan na tung uah a mel vaksak henla hon hehpih hen. Toupan nou lam hon nga henla, lungmuanna noute hon pia hen, chiin gen un, chiin a gen hi. Huchibang a hihin Israel suante tungah ka min tuansak ahi dia, amau ka vualzawl ding, a chi hi.